Dios, ¿por qué confiaría a Iron Mike en ese capullo? Y encima le hace jefe de seguridad. Los Lake, adelante. Dick con St. John a Iron Mike. Dick, ¿es que soy tú? ¿Los tenéis, los explosivos? Sí, Mike, los tenemos. Es que eso está de camino con todo. Escucha, Mike, tengo que contarte. Genial, genial, pero no podemos usarlos hasta que tengamos cable de detonación, lo sabes, ¿no? Echaré un ojo a los documentos. Mike, escúchame. Es que eso, el... ¿Qué ha pasado? ¿Habéis intentado volaros la cabeza otra vez? ¡No! No, Mike, pero... Quiere dirigir el campamento, Mike. Me dijo que... ¡Hay bajas! ¡No! No, Mike, pero... Quiere dirigir el campamento, Mike. Me dijo que... Ah, bueno, ya lo sé. Acuérdate, ya te lo dije. Esquizo cree que soy un pacifista y que voy a hacer que nos maten. Sé que va a matar. ¡Mierda! Dick, como he dicho, Esquizo tiene sus cosas, pero... Cada uno tiene lo suyo. Gracias por preocuparte, pero sé cuidarme. Corto. Joder, vale. Como tú quieras, Iron Mike. Tú sabrás... ¿Cómo se siente, putos tiradores? Vamos a ver. Eso servirá. Esto es Radio Oregón Libre. La verdad os hará libres. Hoy quiero hablar de las drogas. No es que me importen mucho. ¡Abrid la puerta! Te dejan adoptado, inestable y callado. En 1996... ¿Dónde está Busser? No lo sé. ¿No lo sabes? Creía que estaba contigo. Sí, estaba y luego se largó o algo así. Esquizo, ¿qué coño me estás contando? ¡Suéltame! Oye, pilló una botella de whisky y dijo que se iba a casa. Yo qué sé. Hijo de puta, y ni siquiera intentaste detenerlo. Oye, lo intentamos. Tienes que saber cuándo dejar ir a alguien. Tienes que saber cuándo está harto. Ricky, ¿estás? ¿Qué pasa? Busser ha salido, pero no ha vuelto. Mierda. ¿Vas para allá? ¿Te ayudo? No, ni yo. Busser, ¿estás? Bosman. Sí, Dick. Estoy aquí. ¿Dónde coño estás? Está oscureciendo. ¿Dónde? Estoy en la granja. Estoy en la granja, sí. Joder, quédate ahí. Voy a recogerte. Me quedo aquí. Fácil, estoy en la granja. En la granja de mi tío.
Aquí está la granja. Es donde Ricky dijo que estaría el equipo. ¡Pouser! ¡Hola! ¡Pushman! ¡Joder! Vale, la granja. ¡Hey! ¡Y Buser! ¿Quién? Aquí no hay nadie. El equipo de trabajo se ha ido. No, sigue aquí. Grandote, con un brazo. Sí, sé quién dices. Se ha ido por ahí, hacia la vieja granja. Pensaba que lo recogían ahí. Si lo ves, dile que espere aquí. Avísame, o a Ricky. Claro, tío. Vale. ¡Buser! ¿Estás? ¡Busman! Esquizo dijo que llevaba whisky. ¿Dónde se bebería una botella de whisky? En uno de estos ranchos. Más chatarra. Tiene que ser aquí. ¡Buser! ¿Estás aquí? No, aquí no. Estas son huellas de botas, seguro. Esto parece un buen libro que leer. Una botella de whisky. Vacía. Un momento. ¿Cerveza? Lo miraré de cerca. Vale, ¿qué tenemos? Controlado. Una cerveza vacía. Va para allá. Joder. ¡Buser! ¡Busman! ¡Dick! ¿Cómo va, hermano? Dijiste que estabas en la granja, Buser. ¡Voy y ya no estás, Buser! ¿Cuál? La otra granja, Dick. He ido a la otra granja. ¿Sabes? He encontrado unas birras. Así que pensé en darme un garbeo, ¿sabes?
un paseíto al atardecer y... pues caminé hasta la otra granja, ¿sabes? En la granja de mi tío. Y ahí... ¡Mierda! Joder, Boozer, ¿qué haces? Vale, ¿dónde? Más cervezas. Vacía. Más huellas. Vale, no estás en el granero. Rancho, sí, es como... como un granero. No. Boozer, ¿estás aquí? Boozman. Arriba. Vale, ¿y ahora? ¿Otro dormitorio? ¿Por dónde? Y otra cerveza. Está mojada. Ah, vamos a ver. ¡Boozer, ¿dónde estás, tío? ¡Boozer! Dick, pensaba que venías a tomarte una birra conmigo y a pasear. Boozer, pero... ¿dónde estás? Mira alrededor. ¿Puedes decirme que ves cerca? Dame un punto de referencia o algo. Ya te lo he dicho. Mira esa mierda. ¿Mira qué, Boozer? ¿Qué ves? La carretera. Ah, vaya, ya no está. Es como si alguien, no sé, se la hubiera llevado. ¿La carretera? Ah, sí, como si alguien... se la hubiera llevado. Sí. Camino. Y camino. Y ahora ya no hay carretera. ¿Dónde? ¿Dónde vas, Boozer? A casa. Ahí es donde voy. A casa. Tú quédate justo donde estás. Túmbate, escóndete. Oirás mi moto. Ya voy. Me voy a esconder. Me voy a casa. Dick, a casa. Joder, Boozer. ¿Qué es esto? ¿Otra cerveza? Vale. Vamos a echar un ojo. Ya te tengo. Tiene que ser él. Te pillé. Bingo. Necesito mi moto. No puedo llevarlo sin mi moto. Boozer, ¿estás? Estoy cerca. Yo he seguido tu rastro. Como me enseñaste. Boozer, vamos, tío. Tú ahí, ¿vale? ¡Ahí está! Un poco tarde para pasear. ¿Cómo va, viejo amigo? Boozer, ¿a dónde vas? A casa es donde voy, hogar. Mira, no podemos volver al monte, ¿no? No, no voy a volver al puto monte, O'Leary, y me vuelvo a Ferwell. Mierda, no vas a hacer eso, no, hermano. ¿Quieres pelearte conmigo? Muy bien, pues ponte a la cola. ¡Venid! Vale. Ya
¿verdad? Así es como la palmamos. No, de eso nada. Busser, ¿eh? ¿Hermano? Busser. La noche que mataron a tu chica. La noche en que ¿qué te dije? Te encontré cuando ya llevabas media caja de whisky. Ibas a matarte a base de beber. ¿Qué fue lo que te dije? Cogiste una botella y te la pimplaste entera. Era mogollón de whisky. Y me dijiste que se iba a matarme a base de beber. Que estarías ahí conmigo. Eso hacen los hermanos. Pues como he dicho, Busser. ¿Ya está? ¿Así la palomos? ¡Vamos, vamos! ¡Ya voy! ¡Pues ve más rápido! ¡Un autobús! ¡Un autobús! ¡Lo veo! ¿Sabes? Yo iba al cole en autobús. ¡Ah, cojonudo, Busser! ¡Pero qué bien! ¡Engendros! ¡Los veo, Busser! ¡Ese era el último! ¡Nos hemos librado! ¡Lo sé! ¡Ya lo sabía! Dick. ¡Busser! ¡Oye! No, solo quiero decir gracias, tío. ¿De verdad? ¡Busser! ¡Escúchame, joder! Has venido hasta aquí y me has salvado el culo. Otra vez. Te debo una, hermano. Te la debo. No, no, Busser. Yo te... Vale, mira, si no fuera por ti, yo... ¿Estarás bien? Ah, sí, claro. El catre grita mi nombre.